Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 9, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩ saa 1 sya kĩokonĩ. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka kuma oyu nginya saa 3 sya kĩokonĩ. Ĩndĩ twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkalika mathangũnĩ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard, na ĩndĩ ĩtina ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma saa 2 nginya saa 3. Na ũmũnthĩ twĩthĩwa na minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma malelũ, ũkui na ũthũkũmi wa mwene nthĩ kana public works nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Mheshimiwa Nathaniel Nganga Reuben. Twĩthaa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũthũkũmi kauntinĩ ya Masakũ o vamwe na ũteti. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ũlei nĩkwosa matambya ala maĩlĩte kũũngamya mũvango wa silikalĩ wa kũthoosya kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom, o ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ vaa Kenya. Aiweta kana kũthoow'a kwa kambuni ii nĩ ũkũno mũnene kwĩ ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Kalonzo aneenie kĩĩ kwĩ ĩoo nthĩnĩ wa ũmbano wa kũvingũa kumbũlwa kwa livoti ya ene nthĩ kũkonia ũkwati wa nthĩ ungu wa ikundi ya Okoa Uchumi mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũwetie kana silikalĩ ndyaĩlĩte kwosa kĩla kya ene nthĩ na kana mũvango wa President Ruto kwĩkalya nthĩ ya Kenya ĩla ya Singapore wĩsa ũtonyeka kumana na ũtongoi ũla Kalonzo ũkũweta ta mũthũku, ũaani na ũlũsani. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineenea mũkutanonĩ wa kũvingũa kwambĩlĩlya kwa livoti ya ene nthĩ kũkonia ũkwati wa nthĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, wavũthĩĩsya vanene mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũthoosya imwe sya kambuni vaa Kenya, ayasya ta ngalĩko ya ũlei maĩtĩkĩla kĩĩ na nĩmakwosa matambya ala maĩlĩte kũũngamya mũvango ũũ. And now we are witnessing a dangerous trend, the rushed sale of attempt or attempted sale of critical national infrastructure and strategic assets. Here I'm referring to Safaricom, and we have all heard about Safaricom, the JKIA, which we were able to stop in court, Kenya Pipeline, among others, done without transparency, without public participation, and without any regard for the Constitution. This is truly unacceptable. It is unconstitutional, and it will not stand. Somebody is about to steal big time. We will stop them, and therefore, Wakili Njiru Ndegwa and the team, we have a team assembled of a team of 100 advocates to move to court and to stop this nonsense about selling without public participation this national asset. Countries do not prosper by selling their inheritance. They prosper by protecting it. So I'm requesting the National Treasury and the government, if there is no self-interest in the sale of Safaricom, make the process open. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwongela na kwasya kana nthĩ ya Kenya kũtw'ĩka ta ĩla ya Singapore nĩtonyekaa kwa ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ ũla ũendee na kwĩvũĩla nthĩ ya Kenya. Kenya will not become the Singapore, quote unquote, imagined by the current regime if that Rutopreneurship and Rutobottomish continues and is left unchecked. You cannot auction off to yourself what belongs to the people. Singapore was built on order, on discipline, on accountability, and a fierce intolerance for corruption, not the chaos, the carelessness, and the impunity we are witnessing today. Ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakwatwa mbau nĩ MP wa Kiharu Ndindi Nyoro, ayonany'a kũmakw'a kwake nĩ ũndũ Kenya ĩendee na ũkova ilovia. Kenya is currently indebted to a tune of close to, not close, over 12.5 trillion Kenya shillings. Mwai Kibaki got our national debt when it was 600 million. Then, by the time he left, it was around 1.7, 1.8 trillion. So in 10 years, he borrowed a net of 1.2 trillion Kenya shillings with all that he did. President Uhuru Kenyatta took the debt from that debt of 1.7, 1.8 trillion to around 8.7 trillion Kenya shillings. And this is important for sequence. The current administration took the debt when it was around 8.7 trillion Kenya shillings. Currently, it is over 12.5 trillion Kenya shillings in 3 years. We are therefore borrowing 1.25 trillion Kenya shillings every single year. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo angĩ ma ũteti nĩ kana MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ, Raphael Nzaũlaki, nĩwaweta kana ateti ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza mena kĩmena kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kwĩthĩwa aendee kwĩtĩkĩlwa nĩ ene nthĩ. Laki aineena kwĩ ĩyoo ĩtina wa ĩseso ya wosani wa amũika kũlika walany'onĩ wa Machakos Youth Service, nĩwongelile kana ateti ala meũsukumĩĩa maũndũ mataĩlĩte kwĩ Kalonzo menoa mana, vala wakũlya ene nthĩ kũendeea kũkwata mbau Kalonzo, nũndũ kũvikĩĩa vau nĩwe wĩna vinya wa kwoselela kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Raphael Nzau aweta kana kũvika vau Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩtĩkĩlĩkĩte vaa Kenya, na ateti ala maendee na ũmwĩkĩsya mavia memũmena kwĩthĩwa nĩwe weteletwe kwoselela ũtongoi wa Kenya. Kwĩthĩwa tũnakwatie kĩvĩla kya Mumbuni as Wiper Patriotic Front, na twanengane a very valid statement and very strong one kwa nthĩ yonthe ya Kenya ya ũmanya kana Kalonzo wa Musyoka ena support kuma grassroot, kuma kwa andũ make. Na andũ onthe ma Kenya nĩkyo wona mokĩlile na mamanya kweli twĩna president in waiting, kana sixth president wa Kenya ethwe Kalonzo wa Musyoka. Ĩyo neso na mĩthenya ĩsu ĩngĩ me Kisumu, anengwa support yonthe. Nginya ona serikali yambĩĩa ũmwĩkĩa makwani matevo, etw'ĩkana iandĩke statements ananeenie naĩ. Isu nĩ kũmaanisha ũsu nĩ mũndũ ũsindĩte, na nĩtwĩsĩ kana mũtĩ ũla mũasa nĩw'o wĩvũĩlaa tũsũni. Laki ĩkũlya ene nthĩ kũendeea na ũngama na Stephen Kalonzo Musyoka mavinda make onthe, ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na ũsukumĩwa na kwĩlĩlwa maũndũ mataĩlĩte. Ala meũvũa opposition onthe mevũĩla Kalonzo wa Musyoka, lakini nĩenda mbaĩ ya Mũkamba tũvoyei Kalonzo mũno nũndũ wa kwĩtha mathĩna asu aĩle kwĩsĩlw'a. Nomo mesĩile ya Dedan Kimathi maĩsa kũawa. Kwoou twĩvoya Kalonzo, tũtovoya Kalonzo atonye kũlũma na tũimũtw'ĩka kwa vyovyote vile. O ta ũu ĩkũlya ateti kuma isionĩ sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ ala maendee na ũmena ndongoi ya kyama kya Wiper kwĩthĩwa na ũmĩsyo, kwĩthĩwa matesa ũvĩndũa matambya ala ene nthĩ mosete na kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ĩno. Twĩona andũ angĩ maitũ ma Ũkamba, lakini asu nala andũ memanthĩaa mavumo, na nĩtũnamasindĩie Mumbuni mũthenya keteme katambanga. Twasinda andũ ala manokaa kũ oppose ũsakũi wa Kĩsoi, nũndũ nĩ wa Wiper, na nĩwe ũnaũngamĩte na nini na kura ya Ũkamba, kenda tũsũvĩe mbaĩ ya Mũkamba na tũisũvĩa kura sya Kalonzo. Kwoou tũikwenda kwasya onthe asu mwĩw'a mũithĩnĩka nũndũ wa kwĩtha Kalonzo nũendee na kwosa popularity, ũmĩĩsyei nũndũ wa kwĩtha ũsu wĩ mwolooto wa Ngai, naitũ nĩ kyana kya Ngai Kalonzonĩ. Kwoou onthe ma Ũkamba tũsapotei Kalonzo, na nĩngĩ Kenya nĩmũnengete kipaumbele kwĩtha e flag bearer wa sixth president ya Kenya 2027. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kũkũna siasa ite na kĩmena na kwonanga mũuo wa ene nthĩ. Currently nĩtũkee kwona a lot of goonism in politics. Na twenda kwasya, let us as a society have develop into a bit civilized politics. Hiyo ni kuumiza hata wale watu unataka kusimamia. Tunasema, kama wewe ni politician, piga politics safi, itisha kura kiupole na tuseme very, very current. Tutoe maneno ya goons. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga mbee, kana maũvoonĩ o mavw'ana ta asu ma wosani wa MYS, nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩ ĩyoo nĩtwaĩĩsye wosani wa amũika ungu wa walany'o wa Machakos Youth Service, ũla wĩthĩĩtwe ũinengane maũvundĩsyo kwĩ amũika na wambĩĩw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Consolata Mũtĩsya, nĩwaeleisye kana nĩwaeleisye kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ wosani ũũ ũtwaĩĩw'e, aielesya kana walany'o ũũ ũvanĩĩwe kũtethya amũika kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Minista wa mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Consolata Mũtĩsya ndaneena ĩtina wa ũtwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima ũndũ walany'o ũsu wa kwosana watwaĩĩw'a. Nĩwaelesya kana nĩweanĩwa nũndũ watwaĩĩw'a, ndakũlya amũika ala angĩ matanakwata ĩvuso kwĩ ũmũnthĩ meyumĩlye mũthenyanĩ wa ũnĩ vala walany'o ũsu ũvanĩĩwe kũendeew'a. Nĩtweetha na ĩvuso ya kwosa anarika kana andũ ma mũika maitũ ma county government ya Masakũ twĩsĩle mũvea wa education, moke ĩla programunĩ ya Excellency Gavana Wavinya yĩtawa Machakos Youth Service. Ĩseso yĩĩ nĩyaendeea nesa kuma kwakya, o kũla kw'onthe nathi nĩnavĩtĩla kũndũ kwingĩ, nĩnesĩla Mũlolongo, Athi River, Mũthwani, Kĩnanie, Kyumbi na vaa. Na nĩngũtũnga mũvea mũno nũndũ nĩnoona ĩseso yĩĩ yathi nesa ũndũ tũnavangaa, very free and fair. Amũika ala ma qualify, ala mooswa, na ala meũdisavĩa. Na nditavya amũika ala matanooswa maikakw'e ngoo, ũnĩ ĩseso nĩyĩkũendeea. Yu yĩthi kwa department ya youth and sports, nĩvo metha mayoswa course sya driving, ICT na boda boda driving. O ĩvindanĩ yu, namo amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwata mbau mawalany'o ta aya, meweta kana nĩmeũtetheesya vanene amũika ma kaunti ya Masakũ kwĩyaka kĩũkwati na kwaga kũnyamaa nũndũ wa ũkosa mawĩa ala mekwenda maũtw'ĩka. Ĩmbwa ve mwanarika ũtanakwata nafasi, na ĩndĩ myanya nayo yĩ o mĩnini. Mwaka ũũ nĩtwongelile twavikya 1500, na nĩnĩsĩ mwaka ũsu ũngĩ Her Excellency nũkwosa syana mbingĩ. Tũimea ũũ nĩ vene ĩvuso ya kũjoin program in terms of either boda boda training kana digital economy na syĩndũ ila ingĩ syĩ na meotha mayosa syana 3000 across the county. Ĩndĩ kwoou andũ ala methĩĩtwe maivũa syĩndũ sya ana youth maitũ, nũndũ kwĩ andũ mavũĩte mũno, ĩla gavana nũkwasya nũkwenda ũtethya syana ii sitũ, ayambĩĩsya kũmeta militia, mayambĩĩsya kũmeta masyĩtwa kĩvathũkany'o kĩvathũkany'o. Ii nĩ syana sitũ ila syumĩte kũu isio na syumie isionĩ nĩ kenda gavana atonye kũsitethya. Ti kaunti mbingĩ syĩ na project ta ithi, lakini Masakũ syĩkw'o. Aa nĩ amwe ma amũika ala metha mayoswa kwĩ ũmũnthĩ mawalany'onĩ ala matwaĩwe kona syĩ kĩvathũkany'o. Nĩte ũtũi wa Mĩthanga, na nĩnooka kũno NYS, na nĩnasakũwa, na the process was, imekuwa poa. The recruitment was so very nice. It was fairly, and thanks to our governor, Wavinya Ndeti, bado endelea na hiyo shughuli kabisa. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavĩvĩ kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoonĩ angĩ ta asu ma wosani nĩ kana amũika aingĩ kuma sub-kauntinĩ ya Yatta kwĩ ĩyoo nĩmeyumĩlilye kwa wingĩ nthĩnĩ wa wosani wa amũika ala meũlika walany'onĩ wa Machakos Youth Service nĩ kana kũkwata maũvundĩsyo na maũtw'ĩka kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya kwĩyaka kĩũkwati. Aineenea ĩsesonĩ yĩĩ, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa nũwetie kana mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkwata mbau mĩvango yonthe ya Ngavana Wavinya Ndeti na kwĩkĩa amũika ma Masakũ, kana ya kwĩkĩa amũika ma Masakũ vinya. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Tũnenga Ngavana Wavinya two term. Ĩseso ya kwosa amũika nthĩnĩ wa mũvango wa Machakos Youth Service Yatta nĩyatongoew'a nĩ minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kauntinĩ ĩno Nathaniel Nganga. MCA wa ward Matuu aikathĩĩa ĩtambya yĩĩ, aiweta mo ta ũkava wa mbunge nĩmeĩka kĩla kĩmakonetye ta mbunge kũmũkwata mbau Ngavana Wavinya Ndeti ũthũkũminĩ wake. Kĩla kĩ within our mandate ta ma MCAs, we will make sure kana nĩtwamũnenga nĩ kenda a make sure kana ĩseso yĩĩ nĩyemba ĩ successful. We are on a recess, long recess. Na tomorrow, matukũ 9, mbunge nĩ kũ reconvene na mwĩta wa special sitting nĩ kenda tũvĩtũkĩthye bill kana regulation ya youth empowerment nĩ kenda wĩse ĩthĩa ngavana nũtonya ũtũmĩa kyaũ mbesa akamũsomethya nasyo. Kwoou nĩenda ũmũassure kana kĩla ngavana ũkũkũna nũkwatene na mbunge na tũende together. Waziri Nganga nĩwakathĩĩa Ngavana Wavinya Ndeti ta mũtongoi ũsenzetye Masakũ kwĩsĩla mũvango ũũ kũu aitũla mũtĩ ateti ala methĩĩtwe maivũa ũtongoi wake. Across the entire of Machakos County, program ĩno yĩenda kwosa ana youth 4500. Na ũmũnthĩ me 4500, ũmũnthĩ na ũnĩ nĩmeũrecruitiwa across Machakos County. Nĩ kenda 4000 nĩ for this financial year. Next financial year, we'll take another 4000. Last financial year, we took the lot na twamĩsoti, makwata valũa na maenda maũndũnĩ, masotiwa maenda kwambĩĩa maisha moo. This is real empowerment ĩla ĩkũthi transform the life of the youth. Na kwĩna very many opportunities if we empower the youth in the right manner, like the county government of Machakos is doing through the leadership ya Governor Wavinya Ndeti. Ti ila fake promises. Andũ makoka mbaa makamũkũnĩa harambee, memũnenga mbesa sya chati, na ii mbesa mwĩle ĩsovikiwa isyo. Ve andũ methĩĩtwe mafocusĩte mũno na kwanangĩa Governor Wavinya ĩsyĩtwa. Na nĩmanookie vaa Mũmbũnĩ, Kavalũkũ e ũmwe, atũmĩtwe nĩ Mheshimiwa William Ruto, na tũnamasũni. Vaaya Mũmbũnĩ North tũnaĩvu na tamasũna tasũvĩa mbaĩ. Nake ovisa mũnene mũveani wa ũĩmi kauntinĩ ĩno ya Masakũ wamathuthya amũika kwosa ĩvuso yĩĩ na ũtũĩka ũla methĩwa maikwata kwĩyendeesya mathayũnĩ. Kĩla most important nĩ networking. Amũika maitũ nĩmeũi ma network na ala angĩ kuma various places sya this county ya Machakos. Twĩna mũvea mũnene kwa Ngavana Wavinya nĩ ĩseso yĩĩ ũteteie ta andũ ma mũika. Kũu Matuu twooswa fair election. Kĩla mũndũ nĩwasakũe mwĩanĩe. Ngavana ata? Twĩna ũtanu kwa ngavana, na ithyĩ nĩtũũmũsupport ta andũ ma mũika ma Matuu, twĩ ma mũuo. Tũtũngĩa mũvea ngavana witũ nũndũ wa this initiative. It is very good and we expect to have more and more. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaumbũla kana yu silikalĩ yĩna ilovya sya kwĩana sya kwaka lelũ mũnene wa kũthi Mombasa kuma kĩsionĩ kya Makutano ma Kyumbi nginya kũya Emali kauntinĩ ya Makueni, nĩ kana kũtetheesya kũolanga mĩatĩanĩo ya ngalĩ ĩla ĩkũsĩawa lelũnĩ ũũ. Kindiki aneenie kwĩ ĩyoo kũya Eldoret kauntinĩ ya Uasin Gishu kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo. Ĩngĩ nũwetie kana silikalĩ nĩ kwĩthĩwa ĩyaka kĩwanza kyeũ kya ndeke. Meshack David nũkũelesya. Mũnini wa Mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ĩna mbesa sya kwĩana sya kwaĩlya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Ayathana kana lelũ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa nũkwĩthwa wĩyaamw'a kuma kĩsionĩ kya Makutano kũvika kĩsionĩ kya Emali mũkondo wa mbee, ĩseso ĩla ĩkwĩkwatĩwa kwanzĩĩswa nĩ President William Ruto mwei wa kelĩ mwaka twathi wa 2026. We are expediting the development of Kenya. More roads. We are expanding Nairobi, Mombasa. And the first section, we have money now to build the first section from Machakos turnoff all the way to Emali. The president will be launching in February the expansion of Mombasa Road. Kavindanĩ kau, mũnini wa president ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩkwaka kĩwanza kĩngĩ kya ndeke kya kĩ-ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport, no kana kwongela namba ya andũ ala mavikaa vaa nthĩ ya Kenya na ndeke kuma milioni 80 kũvika milioni 100 kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa ya kĩmbene. We are building a new airport at Jomo Kenyatta International Airport. The one we have is old. Want to move the number of people coming through Jomo Kenyatta International Airport from 8 million currently to 100 million, so that we can match airports like the Dubai International Airport. Where do we get money from? We are looking at public-private partnerships. We are also looking at privatization, where we reduce the stake that government has in some of the strategic assets, but use that money not to pay salaries, not to pay recurrent expenditure, but put that money to build dams and roads and modernize our country in the shortest time possible. Aineena mũsyĩnĩ wa Eldoret kauntinĩ ya Uasin Gishu, kyathĩnĩ kya 98 kya masindano ma mbathi na syĩthĩo, Kindiki ĩngĩ nĩwakũlya no kana syana syĩthĩwe na ũei mũseo. Aiweta kana kĩĩ kĩkatetheesya vanene syana ii kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo, kwenda nthĩ yoo na kwĩka ũla waĩlĩte, o na kavinda kala veethĩwa na ivathũkany'o sya mawoni. Ainengane ngelekany'o na nthĩ ila siendee nesa, aiweta kana ene nthĩ masyo me vata na nthĩ yoo, na kĩĩ nĩkyo kyothotheete vanene nthĩ ii kũendeea nesa kĩ-maendeeo na kĩ-kĩthĩo. We want to invest more resources now in building the software of our country, promote good morals, because children who are intellectually gifted but they have poor morals are headed nowhere. Look at all the successful countries of the world. They not only have modern infrastructure, they also have a very strong love for their countries. They could have differences. They will never destroy the country. They will never destroy the infrastructure of the country. They will never endanger the security of the country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Na mũthyanĩ kana nyũnyi mũthemba wa ngũngũũ syĩwetwa ta iendee kũete wasyo wa vakuvĩ milioni 200 maũndũnĩ ma ũtalii kauntinĩ ya Mombasa, na vala yu matambya ma mĩtũkĩ maĩlĩtwe kwoswa kũmina wasyo ũũ. Ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũla wĩkiwe nĩ nzama ya kũũngamĩa maũndũ ma ũtalii kauntinĩ ĩsu ya Mombasa wĩonany'a kana nyũnyi ii na ila ite sya umo wa kaunti ĩsu nietete wasyo mwingĩ kwĩsĩla aeni kũtũngĩwa ngalama, kũthooa ndawa sya kũilũngya na aeni kwĩthĩwa matekwenda kwĩkala nyũmbanĩ ila syĩ na kelele wa nyũnyi isu. Angelina Mose na livoti ĩĩ. Nĩ kĩvĩla wa nzama ya ũtalii kauntinĩ ya Mombasa, Sam Ikwae, nũkũweta kana yu ta ene ianda maũndũnĩ ma ũtalii nĩmavanĩte kũminana na ngũngũũ ii na ila umo wasyo nĩ nthĩ ya India na ila syĩthĩĩtwe syĩvalũkya vanene sekta ya ũtalii nĩ kumana na kelele na kũlika isionĩ sya kĩũtalii. It is quite an expensive undertaking to be able to manage these house crows within the time frame that we have. So we have given ourselves a target as Mombasa Tourism Council, and we are saying that we want to have a crow-free Christmas. So this festive season, we are targeting and asking that all tourists who are going to come to Mombasa for the festivities are going to have crow-free experiences in our hotels. In the first phase and second phase, we managed to nab another about 2,400 birds, and which is now work in progress, and we are happy that we've had more residents come on board, hotels have really come on board to support, and all the slaughterhouses and all that within the South Coast have agreed to participate in the program because currently as we talk, these birds are seriously invasive. I think, picking from records over the last 6 months, we've had more complaints from the farmers about who are rearing chicken, for example, that they're losing all their chicks at the early ages, not to kites, not to other animals, but to the Indian house crows. Nĩmakweta kana yu nĩ kumana na ngũngũũ ii, sekta ya ũtalii nĩyasyaa kĩmanza kya silingi milioni 200 kĩla mwaka, vala yu mambĩĩsye nzikaĩo sya kũaa ngũngũũ ii tũtavikĩte sikũkũ. And that is why we have already initiated the program. We've started with all the zones, right from Shanzu to Bamburi Stretch to Nyali, all the way to Tamarind. We have identified, and pre-baiting has been going on in the last around 7, 8 days. So this week, we are targeting to do poisoning of all these places that have been undergoing pre-baiting, and we are hoping that we're going to get very good. Yu ngwatanĩo nĩyathingĩlĩĩlwe katĩ wa ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũtalii, nĩ kana mavikĩe kwĩkĩa sumu kwĩ ngũngũũ ii na ila ikũwetwa ta syĩ mũisyo kwĩ ũima wa mwene nthĩ nĩ kumana na kĩko. When people come to the coast, the experience is outdoor experience. Nobody really wants to come and stay in enclosed rooms in the coast. So guests want to have their meals outdoors, but they can no longer enjoy this because of this bird. Basically, we hire security to take care of life and property, but now we end up using security to scare away the crows. So that is an addition to our labor expenditure. Then, of course, the menace, they shit on vehicles that they're parking, on clients, and also the noise factor. So definitely we have to eradicate this particular species through joint efforts. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ĩsu ya masũni asu mũthemba wa ngũngũũ Mombasa kũnyamasya atalii nĩ kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa.